Glava druga. I Ana se pomoli i reče: razveseli se srce moje u Gospodu. Podiže se rog moj u Gospodu. Otvoriše se usta moja na neprijatelje moje, jer sam radosna radi spasenja tvojega. Nema svetoga kao što je Gospod, jer nema drugoga osim tebe. I nema stijene kao što je Bog naš. Ne govorite više ponosito i neka ne izlaze iz usta vaših riječi ohole, jer je Gospod koji sve zna i on udešava namjere. Luk junacima slomi se, a iznemogli opasaše se snagom. Koji bijahu siti, naimaju se za hljeb, a koji bijahu gladni, njesu više. I nerotkinja rodi sedmoro, a koja imaše djece, iznemože. Gospod ubija i oživljuje, spušta u grob i izvlači. Gospod siromaši i bogati, ponižuje i uzvišuje. Siromaha podiže iz praha i iz bunjišta uzvišuje ubogoga, da ga posadi s knezovima i daje im da naslijede prijesto slave. Jer su gospodnji temelji zemaljski i na njima je osnovao vasiljenu. Sačuvaću noge milih svojih, a bezbožnici će umuknuti u mraku, jer svojom snagom neće čovjek nadjačati. Koji se suprote Gospodu, satrče se. Na njih će zagrmjeti s neba. Gospod će suditi krajevima zemaljskim i daće snagu caru svojemu i uzvisit će rok pomazaniku svojemu. Potom otide Elkana u Ramatu kući svojoj, a dijete služaše Gospodu pred Helijem svečenikom. A sinovi Helijevi bijahu nevaljali i ne znadijahu za Gospoda. Jer u tih svečenika bješe običaj prema narodu. Kad ko prinošaše žrtvu, dolažaše momak svečenikov i dok se kuhaše meso, s viljuškama trokrakim u ruci i zabadaše u sud ili u kotao ili u tavu ili u lonac i što se god nabode na viljušku, uzimaše svečenik. Tako činjahu svemu Izraelu koji dolažaše u Silo. Tako i prije nego bi zapalili salo, došao bi momak svečenikov te bi rekao čovjeku koji prinošaše žrtvu: daj meso da ispečem svečeniku, jer ti neću primiti mesa kuhana, nego sirovo. Ako bi mu tada čovjek odgovorio: neka se prvo zapali salo, pa onda uzmi što ti god duša želi, on bi rekao: ne, nego daj sada, ako li ne daš, uzeću silom. I grijeh onih mladića bijaše vrlo velik pred Gospodom, jer ljudi ne marahu za prinos Gospodnji. A Samuel služaše pred Gospodom još dijete u oplečku lanenom. A mati mu načini mali plašt i donese mu. I tako činjaše svake godine dolazeći s mužem svojim da prinese žrtvu godišnju. A Helije blagoslovi Elkanu i ženu njegovu govoreći: Gospod da ti da poroda od te žene za ovoga kojega je dala Gospodu. I otidoše u svoje mjesto. I Gospod pohodi Anu i ona zatrudnje i rodi tri sina i dvije kćeri. A dijete Samuel rastijaše pred Gospodom. A Helije bijaše vrlo star i ču sve što činjahu sinovi njegovi svemu Izraelu i kako spavahu sa ženama koje dolažahu gomilama na vrata šatora od sastanka. I govoraše im: zašto to radite? Jer čujem zle riječi o vama od svega naroda. Nemojte, djeco moja, jer nije dobro što čujem. Sablažnjujete narod gospodnji. Kad čovjek zgriješi čovjeku, sudit će mu sudija, ali kad ko zgriješi Gospodu, ko će moliti za nj? Ali ne poslušaše oca svojega, jer Gospod šćaše da ih ubije. A dijete Samuel rastijaše i bijaše mio i Gospodu i ljudima. Tada dođe čovjek Božji k Heliju i reče mu: ovako veli Gospod, ne javih li se domu oca tvojega kad bijahu u Egiptu u kući Faraonovoj? I izabrah ga između svih plemena Izraelovih sebi za svečenika da prinosi žrtve na oltaru mojemu i da kadi kadom i nosi oplečak predamnom i dadoh domu oca tvojega sve žrtve ognjene sinova Izraelovih. Zašto gazite žrtvu moju i prinos moj koje sam zapovjedio da se prinose u šatoru? I paziš sinove svoje većma nego mene, da se gojite prvinama svih prinosa Izraela naroda mojega. Zato Gospod Bog Izraelov kaže: rekao sam doista, dom tvoj i dom oca tvojega služit će predamnom do vijeka, ali sada kaže Gospod, neće biti tako, jer one ću poštovati koji mene poštuju, a koji mene preziru, bit će prezreni.
gle idu dani kad ću odsjeći tebi ruku i ruku domu oca tvojega da ne bude staraca u domu tvojemu. I vidjet ćeš nevolju u šatoru mjesto svega dobra što je Gospod učinio Izraelu. Neće biti starca u domu tvojemu dovijeka. A koga od tvojih ne istrijebim ispred oltara svojega, onaj će ostati da ti čile oči i da ti se cvijeli duša. I sav podmladak doma tvojega umiraće u najboljim godinama. I ovo da ti je znak što će doći na oba sina tvoja, na Ofnija i Finesa. U jedan dan poginuće obojica. A sebi ću podignuti svećenika vjerna, on će raditi po srcu mojemu i po duši mojoj. I sazidat ću mu tvrd dom i on će hoditi pred pomazanikom mojim vazda. I ko ostane od doma tvojega, doći će da mu se pokloni za srebr novac i za komad hljeba i govorit će: primi me u kakvu službu svećeničku da imam komad hljeba.